Déwa Sang Panca Pandawa, I Déwa sinareng samian. Sang Hyang Déwa Sinah suba I Déwa nénten ja tatas kapining anggan bapa ningeh. Sang Hyang Agni Bapa. Bapa déné sing ja lén ané ngandang pamargin I Déwa, mula Hyang Agnia. Sing ja sangkaning bapa madué boya-boya nyadak pamargin I Déwa. Niki bapa, duk bapa malila cita. Né mula sangkaning pituduh Ida Hyang Parama Kawi Déwa. Inget, I Déwa, tugasé pidan. Tugas I Déwa nu ada ditu di alas Kandawa. Mula bapa, mula bapa né mintonin. Nah. Kapituduh olih Sang Kresna Arjuna. Dadiné jani mula sangkaning pituduh ini bening. Sida nyén bapa ketemu kapining déwa, Déwa Sang Arjuna, tugasé kapining Sang Kresna. Né jani jeg mula saja pituduh Widi. Sedeng melah né jani sida bapa manulung kapining I Déwa. Kéwala disubané yén bapa manggih kari Déwa buka jani. Né jani ada né lakar buat tunas bapa kapining I Déwa ajak makejang. Dadi né melah tunasan bapa unduk sanjatan I Déwa ditu diajak makejang. Duh, té senjatan I Déwa né, né agem I Déwa né patut waliang, waliang kapining Ida Hyang Baruna. Sampun puput kidang mabaos. Ngagel pawecana. Tan binaya sakadi mangkin. Kéwala pang sing I Déwa salah tampi. Makadi senjata cakra Ki Sudarsana duéné Sang Prabu Kresna. Cakra Sudarsana. Kénkén kéné kéné. Ané kabaos cakra Ki Sudarsana duéné Sang Prabu Kresna. Masih, masih kalebur ditu di telenging segara. Sing ada gunané buin kapining Déwa. Oh, mula né baos panumanya, patut senjata masih waliang kalebur ditu ring titiang Baruna. Ri sampun puput Ida Medar Tiang. Ya prabangké Ida Hyang Agni Musna, boleh patut telepang Ida. Sapunika wacanan Sang Hyang Pawaka. Wantah kadi asapunika. Mungguing daging pawecanan tiang agengan. Sang Pandawa Ngiring baos sakawéntenan. Makadi Ida Sang Panca Pandawa. Raris ngawayan sanjata punika. Irika raris manut kadi pawecanan Ida Hyang Agni. Raris sanjata punika gelis kawayang. Ya, pramangkin sanjatané punika raris kadiwakan ring telenging segara. Oleh Sanjatané punika sami kadiwakan ring tengahing segara pinaka benah Ida Hyang Baruna. Duaning sami sanjatané punika sampun kadiwakan ring inggih Ida Hyang Baruna. Lidah kating ledang, carjika kayun Ida Hyang Agni. Raris mawacana Sang Pandawa. Irika raris Ida Hyang Agni wali ngruntuhang pawecana utuh. Ring cening Sang Pandawa Ida. Maki sida. Saking pawecanan Ida Hyang Agni, utuh. Dewa Sang Pandawa dumadak dumadik sida, sida pamargi sané apian I Déwa. Sané jani lautang lanturang pamarginé. Sané mangkin caritayang. Pamargin Ida Sang Luwih. Iring sané mangkin lanturang daging carita. Caritan Ida, duk Ida pacang mamarga ngawana wasila. Ida Sang Panca Pandawa. Indik pamargi ngawana wasa Ida Sang Panca Pandawa. Daksina désa katuju. Ritatkala Ida nglanturang pamarginé, sampun Ida rauh wénten ring segarané Bedeloda. Brata warsané Ida Rang. Irika raris ring segarané sané wénten ring daksina, irika Ida nglarang brata panelasa. Rawuh mangkin. Irika brata panelas sané gelarang Ida. Irika ring segara daksina.